Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 20 khou riulou da re. Tat kanmei episode khou aniu khang footballers azuh ni phungc guanglou kan e, khatni aniu khang football league guang nimei tuang azuh ni cham phungc guanglou kan e. Hei ta tei suk damei swna aniu khang football coach hei meic guayna khang phungc guanglou e. Hei kiu thu aniu rui thayna bammei brother Wikimlak Newmei, kamei hei taw taw swna Muscat, Oman khou base swna kamei football coach swna bam tuang the. Meic kaguayna khang present lou e, khatni brother ta ni mi khou riuloumei tuang the. Kumna nai tuang interaction khou khang nang tuang self introduction, nang bui nam khou rui guang tuang cho kani ni kumna salou si nuh de ni kumna tuang background ta kasa salou po. Okay. Raliam khou Ravguangc ta daina thuanc ku e, kumna kanai mak khou gui ta ni, ai swan bam si, ram hei mak bam si, kumna tei football tuang lam khou kapaeng khou taanv tan bam e twna, ata ni kiu towlouna, kumna ai ni hei mak si kum guanglou pun de na, neilouna guanglou tuang e na salou e. Azanc ruina Wikimlak Newmei kum kiu e, kumna ai rui Niamning, Inem Village na, Tousem Sub-Division hang rui de, kumna tei tei swna ai Guigailuang, ward number 2 Tamenglong khou, Eden Hill khou base swna kum bam bam e. Kumna atuang kaikhun lam rui apu zanc rui Mireilung twna kiu e, apui zanc rui Kuiwangliu. Kumna atuang sibling ai tei family dai howmei di he, ai seven sister nai e, kumna atuang two brothers nai e. Kumna pulung khou ai, akhang ni swna, hei a Ravguangc tuang suaihiam dai liangmei de twna, atuang family, atuang brothers, apui kanei apu rui puanloumei khou, nine sibling ai kaziana ganv ruh ta, hei ta ai ni suaihiam Ravguangc rui daihmei kaikhun khang tilou de na, ai ni neilouna bam tuang de twna, atuang family lam ta kum salou e. Community ta zemei ni lingmei, hei ta mix swmei na hei o. Kumna, tei ta thay bang si Tamenglong khou aniu plum cham ta kaguang ni nai he. Apu swna ho liangmei de, ki thu apui swna zemei tim ho. Apui thay ta gayna kaikhun khou kan tei, aniu ho ze la so gay na he. Ta kum san thanlou e. Thuanc ku e, kumna taw nang duhak ani ku bam hei kumna ki starting khou ta kai dat na ni, bui ganv rui nang football khou a interest naina hei khou pursue sw ni he twna nang ta gut tuang tum tak tina kha share sw po. Pulam ta story seng a nai e, kum bam si, ai rui kum sambatna, pui thiak rui kaw so kum kathai, katina si kum footballer swna pulup lam lam ta kum katina ai sa khatlou pun he kiu. Kum town khou bam bammei tei, alau pang kumna kum ai ni kum kahowmei tuang he. Kumna school khou kaniw kum pulup e, ki aniu khou swna thu school team kaniw mak khe, tu ti mo, kum section, section kum thei class, class swna, tei, school khat rui school khat ta kum batting swna kum plum zau kaniw ta ni, kum plup thau e, kum plup thau ganv ta, family swna ho ta ni support sw ham tuang ho mak ge. Apui, apu, kum tha chaibung, chailu pang rui ho, great school khou e, great education khou e, gayna louna, government employee kummei, kum tha kum tuang ta kaheu he. Football khou ho, hei di hana support ho swlou mak ge. Ki thu kum interest, kum tha passion ni, game ta nzianmei tuang lungning ta nai ti mo kumna, nu kuan ta na si kum plup na kum thau di he. Kum thau na, ai kumna under 17 kum zaeng khou ta rui, ai Delhi khou ta rui kumna football tuang professional swna academy khou kum thei, pu tuang career khou kumna kahaw tuang de. Kumna Tamenglong khou bam bam lung khou coach swna kum kathei, mansei academy khou kummei kum khou ai plup lou tuang khat si mak ge. Okay, nang taw Delhi gun ta education gut tu ni, chuma football khang ta ra ni he nang gut tuang ni tuang tan tina. Hei ta ai atuang education swna tha ai class 10 khou rui drop out swlou ti mo. Pu ganv ta, atuang panty ni zingmei tu ni he. Tabui swna tu tha ai kumna nisa tuang kum khou ai influence gayna sw e. Pam sisimei kum katha, pam pang ta kum duang a kumna tumei zang kum khou gulou ganv ta. Ai school khou rui ni drop out sw he. Pu ganv ta, ai ni amu makmei khat nai e, atuang testimony kumna ni. Hei ta khang khat, apui rui thau zayna khang, ai kum tu zang bo guang pun the, kumna zibam pun the, kumna ai zibam ganv ta apui rui nap ganv kaniw kum katha thau zay ning cho, nam khou kaniw ha. Kum ganv ta thauna, mei mang deng khou apui kanei pu rui dungc na, as, hei a ro rui tiiloumei no khat de, kaman kum de na ni. Ravguangc le hei khang ai kamei lai ring cham o twna cham mak khe ai ni. Kum ti mo kanei tuang expectation khou ai opposite biak hin ta kan na. Tu zang bo the kumna, kum tuang khou influence khou gulou kan ti mo apui rui kamei kama kumna Ravguangc le nang no khat de, nang rui kasiamhloumei no khat de. Kakhang kachaeng khat purpose khat nang rui naina damclou thei layna. Kachaeng gaymei tiiguang da rou na kum kalum bam ta ai chu e. Kummei lungc khou ta ai school khou kudam khe ki, Delhi hing ta tan diu gulou he. Hei ta akhang option kanei ti e. Achai bung khat musician khat nai ti mo. Hei deng khou bam ma music cham ni kum kathei, atuang cousin khat footballer swna plum ni pluplou e kumna coach swna bam dat tuang he. Hei ta kazanc rui NK coach na ni. Kamei hei Hornbill tuang founder ni founder e, kumna coach ni coach khat e. Kumna hei daeng khou ta bamna football cham ni, kum kata music ta kai ni tum tuang option kanei ti khou ta. Ai rui football ta le khou rui passion nai na kum plup theu ti mo, plum ni bam ti mo, khou ta football tuang career khou ta, khou ta rui kahaw na kum ai gulou tuang hei Delhi gun ta ni. Hei khou ta professionally trained sw tuang kum bo? Oh, khou ta gurap tu khou ta kamei hei Brazil International Football Academy na ni. Pu dau ta swna Delhi NCR kaniw ni academy kaniw gay hak ram ge. Tei hon, La Liga kaniw guang the, FC Scola ni Barcelona tuang academy guang he. Kum kazanc ta tan ma Europe rui tei ho guang na kum scouting ni swna kum gay hak na tak gu bam he India mei ni ni. Ki pu ganv ho academy hei kapeng kaniw rui guang ta gay hak ram ge na. Kum ti mo hei Brazil International Football Academy hei Gurgaon khou swna, Delhi NCR khou swna ni pu dau ta kum phau mei na bam ganv ta. Ai guna kamei ni atuang cousin ta ni khou ta coach sw bam ti mo ho. Khou ta rui ai guna kum coaching kaniw ta kai na rama kum theu tuang he. Kumna tha, tau nang coaching ta kailoumei ta kaniw khang ni kumna plup la da tuang ni kum tuang cha. Chumna nang khang train sw khang ani kaniw tuang team swna ni plup ta bam tuang ni. Hei ta academy kanei club tak tina baimei tuang nai ni. Club tu e tho ante residential club ni nai e ni. Hei ta baimei he ki ai swna tho, 3-4 days kummei guangna train sw bam tuang he. Ki academy rui tour kummei ta khou kumna thei, bai baimei academy ta school ta kum friendly match ni tournament ni tam ganv tho. Academy khou team swna kum represent swna kum plup ta lou e. Kumna tha, professionals na nang hei ganv tho na footballer sw bam tuang hina ni. Kumna tho bi ganv khou rui na nang tuang team kummei hei tuang team member hei tuni kum ge tha na professionals na nang ta nim sai pang invite swna kaniw kummei tuang ta bi ganv rui kahaw bo. Apu academy khou bammei ai tingkum kanei makhai how bamlou e. 2010, 11, 12 ni. Kum bamlouna hei tang ta rui ai rui, pu bam da khou ta guna kum academy khou train sw thei rap tuang ganv khou ta. Mei khou ai word mei ta ban nai the, bui swna tu tha. Aniu ho grassroot basic khou rui kahaw ti mak mo ho ni. Academy khou gum ganv ta maram ho juggling kaniw wan tei. Football basic pang ta, technical, tactical ta kaniw ho level ta keu he. Kum ti mo akhou ai struggling swmei ta ban ho nai de. Kumna academy tuang level ta sa kai tha under 18 na de na si. 18, 19, 19 ku kanei tho, ai khang ai club gaymei rui ata liu ni, kum tha club gaymei khou ai plup ta ni di na. Kum tha academy tuang level ho khou rui ganvlou kani di na, luailou kani di na ni. Kum ganv khou ta, ai class 10 ni tha da re ni, open khou rui. Kumna class 10 ni pass the kumna, pu ganv ta ata kailuang guang da ho, kumna college ni ta kai da ho, plup ni the ni plup da ho na, kum ata ndiu guang da na, khou ta rui, regular swna ho college ho ta kai da mak khe ke, khou town khou ai club khou sai khou plup lou he. Kumna tei Imphal kaniw khou a, club khou plup lou e, kumna Delhi ngam dana Delhi khou tei Delhi Premier League kaniw ai kum plup lou e. Thuanc ku the, kumna mathangmei swna, tau Brazil International Football Academy represent swna gua khou ni plup loumei tuang ni tin experience hala po. Hei ta o, aniu under 18 tuang team swna gua ta tuang he, ta tanmei kaduai swna tho, pu dau ta gua khou a under 23 the, kumna under 17 pang the, hei niw a camp swna kaniw training sw kum gayna. Gua khou center lou, lanlou na ni. Kum ti mo tei aniu tuang trip, gua tam tuang trip ai kaduai swna, aniu tuang academy tuang student pang khang a opportunity gaymei phang puni, national team khou kum si, trial kum thiak khou rui ni, friendly match kaniw plup ma selection phang puni tuang khou rui, aniu kai tuang he. Khou ta kai, khou ta, ai ho keeper swna khou ta kai e, ni. Ai Delhi guna keeper khang swna ai tingkum khat ho train sw ta kan tina he. Hei ta keeper swna ai match aniu padeih plup e. Hei ta, India national team under 17 ta ni, aniu ho 18 di he. Kan theu mai he ke tho, aniu le na kum friendly match swna plup e. Khou pu match khou tho ata plup do, plup ma chance gaymei phang e tha. Keeper ding suang ho, keeper kaniw ding mai, mei tuang height kaniw gay ne professional ku ne tha ni. Mei tuang structure, body structure, physical kaniw gaymei ta ti mo ai ho, ata ho ziana under 18 khou ai seng hak pan ram hei na. Theu ta zong pang kaniw ta compare sw e tha ni. Kum ti mo ho, ata ho, plup do, nang plup nu de midfield khou plup ma plup ziana. Ata kum keeper ding bam tu rui match khat kum India national team ta plup nung ho, ata midfield khou lou na ni. Ai midfield khou plup ma assist khat ho swlou e pu da ni. Kumna aniu ngam ge 2-1 khou kum aniu ngam nga tan e. Hei khou ta rui nang goalkeeper sw tan tu ni kum bo. Bi tun rui na save sw tuang cho ni, tau goalkeeper sw he, tau match ni plup de he ni, kum tang tau coach sw dam ta transition tik sa sa la po. Hei ta ai plup bam khou rui, hei transition keeper sw ta, keeper khou rui, kum mid kaniw, kum winger kaniw plup ta kanmei tuang ni. Pu lam ta, o. Kumna keeper khou ni ai lau khou rui ni dingna, kum school kaniw tuang Plum ma aniu pam deng khou ta kum plup tam ganv ta ai rui keeper ding tan bam tuang he. Kum theu theu na, academy khou gudan professionally kum train sw da he keeper khang ni. Kum theu ganv tan teu coach khat Brazil hen rui professional players nan teu Ronaldo kaniw plum chamloumei player khat rui Brazil tuang ni. Hei pu ta ni guang e, guangna ai kaniw tuang academy khou technical directors na head coach na bam ganv ta ai keeper khang train sw bam ta howna kamei rui kum sa e. Nang ho, nang tuang body ta sam kiu sengdai pa ngam tram khe, kalo so kumna ni. Kum tim ho, nang ai, nang tuang skill level kaniw ni kum gay bam dai tu tho, nang ai keeper khang train swn theng a, khat khou ta midfield kaniw plup dana, ai lefty ni lefty da tu tim bai za rui ball plum zua ta ni. Kum zua da tu tim kum ball plup da ho, kumna ata khou ta rui keeper twmei ding dat zat mak nga kum kadat dingna ata pu midfield khou plup khang position khou ta kum zay guanglou dat tuang he. Kummei tho, tau coach khat sw na nimei nang professionally train sw kai da tu ni kum bo? Hei tuang ta, coach tuang level, coaching tuang career swna ta kai ta khou tu e tho ho, hei ta ho. Footballer akhat swna plup bam tuang rui, alau ta hon cham da nuh mak ning cho. Kum tim ho, hei tuang course ta ho alak swna ai ta kai da he. Kumna, teu, All India Football Federation bang khou ta rui, D license swmei course rui kahow dana ni. Kum ai coaching tuang license ho 2017 khou D license luailouna kum coaching tuang career ta kahow dat tuang he. Kumna tau ho nang khat si plup dam kha match kaniw player swna? Player swna ho plup dam khe. Any regret? Hei ta, regret nai e ni nang so kumna ni hei ta gay hangmei question de. Kaganv khou swlou ti mak ho, aniu khou regret swmei ho nai hei na ni. Sam kiu, aniu ai grassroot, aniu tuang town khou district khou ho, teu teu swna ho tha kum Tamenglong Basic Grassroot Foundation nan teu, aniu pamei Polan Guide rui ni kahowna kum ta kai bam the. Hei ta gay hak tuang the. Pu ganv, aniu ganv ho kum tuang ni mak khe. Tu tim ho, aniu ho kum pang pang maruana kum plup na self learner swna kum maning swna plup zin plup zana cheng khou kummei, kum tha ground khou kummei, kum khanggup shoes kaniw ni proper equipment mei nga kum plup theu tim ho ni. Aniu ai hei ta nam khou, kum ta ching khou, town khou kum plup plup ma gurap, professional tuang academy khou gurap tum ganv ta. Aniu ai, ai nin hei ke twmei lungning mak khou. Pare kumna, mei karam, ai rui ngam phek ho, ani academy khou bam ma karamlou da re. Ki thu, top level India khou swna the, kiu kiu mei tuang level khou. Kummei ta ho, ngang ta, mang ta ni, maruanam ta khan, zaymei thu, ai ni pu tuang opportunity ta ho, lou tow nu tuang hei ke twmei regret swm tuang katina ho nai khou ta. Okay. Kummei tha nang pluploumei lung kha bui highest level nang khang swna bui highest level ho pluplou bo? Highest level tu than te, akhang swna tha, te Delhi League ni khou plup towmei di he ni. Hei ta ni akhat he kumna te, Manipur khou guangna club khou bamlouna pluploumei ni. Hei pang tarap di he. Coach khat swmei experience tingkum azu daw ho ta gu ha? Kum rai daw academy khou bam daw tuni, kumna aleu thiam pang tha ho kum coaching kaniw ganv kha ganai tha ho kum kaleu lena pang ta ni. Coach pang rui kum nang sin o tu tha kum sinna, sin kha khalou e. Ki hei ta ho professionally ta gun tuang ram khe ni. Ki atuang professionally swna ai ta gunmei thu 2017 khou, atuang license, ai D license luaina kum coach swna ta gu kan ni he tuang plupmei ai khang swna, ai nthaklouna coach swna kum fully swna career khang swna kum ta gu puni 2017 rui ta guna, sai pheu kum ta kai bam tuang he kum, kum tuang experience ho te ho nai he. Ta India khou ta kai rai tuang da. Kumna, how do you landed there ni? Ta na ta abroad khou bam tuang tina sa. Hei ta o, ai kahawm ta India on Track na te Arsenal Soccer School khou kahaw he, atuang coaching tuang career swna tha ni. Kumna hei tang ta rui ai La Liga Football School khou kahaw da the. Khou ta ai 5-6 years kumna ai tan tanlou e. Pu tuang through khou rui La Liga khou rui ai gayna learn sw e. Kaniw tuang training tuang methodology the, kumna aniw tuang technical director kaniw rui gayna kaniw daeng khou rui learn swna. Pu La Liga Football School tuang tei North Delhi, North India tuang Delhi NCR khou ni, ata ni regional head coach na louna phungc bam da khou ta. Kumna offer baihmei kapaeng hen rui guangna kumna ai interview tina kum interview ta patna, ai kum tei tei swna kapaeng heng tan tan tanna kum bam tuang he. Kumna nang mansei La Liga hei ni one of the professional sw hakmei football league hei ni prestigious sw hak e football khou sai tho. Hei tuang experience ni kasak salou pu o, mansei pang ta nang coach sw bam tuang experience ni. Ntei ai La Liga kaniw ai, ntei Premier League kaniw tuang ta pang ta ni academy kaniw India khou guangna taanv mak gay de. Kumna league kazak zan de Juventus kaniw ni academy, PSG kaniw ni guangna taanv mak gay de. Kumna tei La Liga tuang gaymei akhat ta rui kaniw e club bai bai ni tei FC Scola hei Real Madrid kaniw tuang academy kaniw guang bam hei ni. Kumna si La Liga tuang gaymei rui kaniw e club ta ban sam kiu club azu so level, kaniw tuang league tuang level 1, level 2 na kum nai gaymei ta La Liga bang khou bam team ho. Student pang ta hei pan pang ta scholarship kaniw Spain kaniw lou ta khang ho kaniw rui club tuang academy suang ho La Liga tuang academy rui advantage ho nai diang e na kum salou ni. Kumna ta nang tau contract basis kum khou taanv bam tuang ni kum bo? Ai atuang taanv swna o, ai tei 2 years tuang contract khou kum taanv taanv bam e. Kumna 1 years, last year ai July, 1st August khou join swmei yan tei ai July complete swna sai sw e tha, dilou ta sw e tha, 1 year lui he. Kumna 2 years tuang taanv tei ta kai ta khang na ai. Aniu tuang previous case ani Interact footballer ta swm ganv khou kumna kaniw ni kaganv kaganv khou kumna kalai bam tuang ni contract ha nai sang ha ram mak tuang. Hei kiu aniu khang hei disadvantage ni advantage so nang khang swna ho ta contract term ha dui he tunu he ni 2 years kummei na ho ni. Hei kum bo. Opportunity gay ranmei nai ta pun de twna ning ni. Chama tha, you may face unemployed ni tu tina share sa. Nsum de hei ta gay hakmei question e. Tei player pang lam ta ni, oh, nang so kumna contract thai layna, club season thai layna taanv mani nai e. Kumna player sei alaumei pang khang sei pang contract sei mei na 5 years, 6 years kum ni tiimei nai e. Kumna akhang swna, tei coach tuang swna tho, akhang swna tho, 2 years contract ai akhang ai chomei de na akhat e. Sam kiu, tei ai kapaeng ta bammei ai, maram tuang country kathan tuang sport culture ai explore sw ta bam tuang na. Tamu kaniw tabui thiak khou rui India msuang gay bam cho. Kum katha tabui thiak khou kaniw kalung khou ta kaniw tuang association pang kum pang ta taanv tam bam cho twm ta ziau tam lung khou 2 years khou ai akhang ai, ai rui learn sw e tha ho. Ai rui improve sw e tha ho, akhang kabiu ho ai experience 2 years lung khou lou lou na. India khou khang ta puni, kum katha abroad hei khang suang duna ta puni twm ganv tha. Pu tuang knowledge na sina, atuang taanv lam khou gay mbu ku nuh pun de twm tuang kachaeng ta. Kum swan e. Tau football pang ai tingkum ni, aniu tuang retire swna ni kum swmei ta na ha di na ni alau twm ki youngster pang khang opportunity gay ma hei ni 40 kum kai e tu tho ho footballer sw taanv na bum gaymei na gaymei ta. Coach pang khang ho bui tuang age bar nai bo? Coach tuang swna tha age bar ho mak ge. Ai rui swan ni ho coach khang swna tha, nang experience gaylou ni, nang learn sw gaylou, nang coach gaymei swlou tu rap de na swan ni e. Okay, okay. Kumna tha ho, player hang sw ho tina secure twmei de he twna ni kumna ning e ni coach swmei ni. Kumlana at the end of the day player ta guide sw bammei ning hei la ni. Hei khou nang tau nang tuang current bammei bam tuang academy lam ni kasa share lou o kazanc ni hei khou tuang kaniw. Tabui nang tuang role ta tabui si cho tuang kaniw ta kum tina highlight lou. Tei ai rui Muscat khou bam ma taanv tam ma, Oman khou bam ma taanv tam bammei yan tei. Atuang academy zanc rui Alpha Football Academy kumna keu e. Khou ai tei swna tho ai ho assistant coach swna bam bam tuang de. Kumna aniu tuang technical director rui Spain khou katuang club Spain Rush twna, khou ta kamei ni technical director ni phungna bam e kumna katuang through, katuang guidance bang khou ta kumna aniu coaches pang taanv taanna bam tuang he. Kumna aniu tuang head coaches pang ni nai na kum kaniw bang khou tei ai ho assistant swna kum kaniw ta khou bam tuang he. Kumna tha nang tuang long term goal as a coach ni, nang tau sa kum kumna, tabui phau khou nang tanglou ni bo ra mu ta hei tuang academy khou ho kum tanglou ni e tw ni kummei tuang goal na ta kasa share lou. Coach akhat swna, akhang tu tha, tei aniu ho gayna license kaniw heng ta focus sw e. License kaniw tu tha tei, G rui kahom ta C sw pun he, C tang ta B, A kumna A Pro kum ku pun e. Hei thai layna taanv tuang kachaeng ni, aniu tuang upgrade, license upgrade swlou, taanv tuang kachaeng gay ni aniu khang ni phang pun de. Kumna tei, ai rui coach khat swna Manipur khou look up swmei khat nai e ni, tei Rinedi Singh na. Hei ta ni ai rui look up swmei player, kamei plum ni plum sw hana tei national team khou ni plum a, kum pheu hakloumei masai de, kumna tei coach sw dana tei Bengaluru FC khou e kamei ISL khou assistant ni sw bam e. Kum tuang level kum si, kaniw rui ntai pang rui, Kuki pang rui kum ngam bammei tha, aniu Zeliangrong mpui pang ni ngam nuh de twmei tuang alungning khou nai e. Kumna ai ni karam ni karam puni na kum sa ni sa ni. Mpeyna aniu khang proud moment khat di hei aniu tuang community khang ni nangniw kumna tat patlouna bam ya. Hei khou nang tat cham mak bam mak khou aniu tuang community khou rui ni meic baihmei pang ni tat bam da twmei ni tina. Nteu nteu swna kapaeng hei swna thu ariu, aniu zo pang ta ariu ram ho mak ge. Ki atuang through khou rui ni ganv khat ganv nai ta ni license nai pang ta kum khat coaching kaniw tuang enroll swna kum ta gu bam pang ta ho. Atuang through khou rui ai rui akhat khat nai ta ni kum assist louna anai sin duang atan ta ncham khang ni kum ta ni ai ni swlou ni bam tuang e. Kumna nteu Delhi khou swna thu ho, nteu aram pang Zeliangrong pang ni kum ganv padeih ganv pungu kum license luina kum coaches, coach tuang line khou kum ta bammei nai he tei ho. Okay. Mbuna ni laatowmei ni sw pung e twna ning e kalam ho aniu potential nai bam khwan si tat nimei chang ta thay ti makmei zaeng rui na ni kummei tuang kadaw cham tei ni laatow bam khou, through you ni meic guayna khang hei tuang knowledge tei ni khatni kadaw chammei gaymei ni laatow gay pung the twmei lwm gay the. Kumna nang taw Muscat twn bammei tuang experience lena aniu tuang regional pang tuang hei katin kha bui difference ta ni gay nganvna na kan tuang hei ki nang khang how pat lingmei difference salou za, aniu tuang region khou lena. Baihmei ni ta ba nai de ki football lam khou sa guang tha ni, the sport tuang culture lam khou sa guang tha. Kaniw khou gaymei khat rui nteu, aniu khou leikai leikai bam thia kumna kaniw ni kum nai mui de na, sector sector tu ni ni. Kumna kaniw a, kaniw tuang club, local club nai ngam de. Kum tim ho, aleu pang kaniw ta coach license nai na tu mak si plum tuang experience nai pang rui aleu pang kaniw ta kasiamna. Kum kaniw ai colony colony swna, local local tuang league kaniw ta kum organize swna kum plum ta ni. Hei ta apu thia gay gay ha ge na kum lou lou e kumna hei ta baihmei India khou aniu sw makmei, aniu daeng khou tei Tamenglong kaniw khou ta sw makmei thiak ta ni. Hei ta kathan akhat gaymei thiak khat rui na kum lou lou e. Academy dai daihmei ni clubs dai daihmei lena kumna tatlou tang aniu Tamenglong tuang, at the end of the day na ni Tamenglong tuang ground khou rui kahawmei khai hei na ni kumna guang datmei ganv khou bui feel sw bo. Ramhmei ta Tamenglong tuang football scene na ni scenario wan khang kum bo. Maram tuang kum ziu tei twna guang ganv khou ta meic zaeng sim ni nai e. Ni, meic zaeng sim tuang ni nai e. Tabui swna tu tha, maram hon tei Manipur lungc khou na si, ntai pang khou ta rai kan he. Tei ISL kaniw hei Manipur khou rui 50 plus ISL play bam e. Kum thei kaniw hei season khou hei crore crore earn sw bam di na. Play phang mang pang sei pang rui 60, 50 lakhs kummei. Hei ta bu sarung na khang di na. Pu lungc khou hei 60, 50 lakhs ntanmei twmei hei. Aniu lungning thanna Manipur kaniw khou ta si ntan khou tu the. Hei ta dai hakmei amountmei de kum sa ni e. Kum tan tei, Kuki pang the kumna tei, Manipur rui sin tei ntai pang kaniw kum ta ngam kam ta aniu khou ho pu tuang basic kahaw nim ta si aniu thau ta blame sini thau thau gay ni. Aniu khou hei kummei tuang lungning pam nga bammei a howna meic zaeng sim tuang ho nai e. Ki nzaeng zaeng na ho aniu ni tei close ho kumna tei grassroot tuang level ta Polo Ground khou ta kahaw bam he. Kum thai lana nzaeng zaeng na aniu ni kahaw pun de twmei how e, katuang result ta ni pat pun he twmei lwm gay tuang nai e. Kummei tha, pat nimei di na ni kahaw mak ge na ni tuang grassroot region khou e ni. Kumna tabui, what more can we do ni tabui kahaw bui khou tei ki rui kum tak gut ra be ta hei aniu kum gay thau nu he twmei tuang opinion na. Tei hei tuang ta zialou khou ta academy ho lan gay ni di he ni. Tei aram khou e tei Polo Ground khou na kha grassroot tuang academy kha lanloumei a. Aram Rianglong pang Kaipi Henglung pang ta ngangna train sw ngam khe. Chiulon heng bam pang ni pana train sw ngam khe. Kum ti mo center ta kanei kathumh pana kum aleu pang ta thau talent nai cho, thau lum nuh cho twm pang ta phu pat lana, nchamlouna, kaniw ta trial kaniw nduang thana, kum tha trial kaniw guang ganv khou ta kaniw ta kum ni hei si, kum ni hei si kathiak ta nchamlouna, kum diu ta theu pu khou. Aniu ni maram suang ho hei mam tuang ram ge. Ki aniu rui kachaeng thay mak nga tu ni, kum tha aniu rui kahaw nianmei twna. Aniu maram ta alai tang lang a bam tuang de, aram khou e, tei aleu pang si talented sw how bam gay de. Kumna tei plumna si kum level kiu kiu ni tei plup I-League tuang level kaniw ta second division, third division kumna plup tana bam ta ni how e. Hei ta aram rui kahaw e tha nian mak ge na kum sa ni e. Tau hei nang taanc tana bammei khou ta, tau ni financial background sa guang ganv khou ni, secure dam ge tha gay hak he earning kaniw. Kummei tiki ho, aniu ta guang da ra khou ho, meic rammei khang ding cho, nang khang experience la bam sini meic rammei na ta ding cho train sw bam ta. Ma aniu community khou guang da re tu tha ho, aniu tuang community khou ni talou nimei ho nai di na ni hei ta nang future khou guang a talou da ne twna ning ni kum nga, just nang taw tatna bam ni aniu zauc ti kau hak bam tuang ni he, hei khou rui luailou ni twni kum nga han guang dana talou da ni de twmei tuang nai ni twna tina share la. Hei ta teu teu swna tha, nang sa kumna aram khou rui bam a earning swna, aruanna atuang family ta ziu ni twmei ho. Akhang hei ryanra puni ni. Kum ti mon teu teu swna, ai aruanna akhang katina si earn swna, teu license kaniw khou, teu course kaniw, teu B license the, A license the ta kai nim khang ta, 3-4 lakhs kage nai khang ni, course ta kai ta khang. Kum ganv khou ta aram khou bammei thu hei ta stuck sw kan ni de ai ni. Kum khou hong khou ni bam de ki thu, teu teu swna ai thu, ai kapaeng hin tan dana katina earning si swna, atuang course pang ta ta kaina aruanna as a coach, ata upgrade swna. Hei tang ta rui guangna tanlou puni twmei lungning ho nai e. Ki, kaganv swna than teu swna thu sa ngam ge ki thu future khang swna. Hei khang ta ai ni, ziauna, ziau dumei na, kum ziau bammei na kum salou ni. Gay ranmei khang hei, gay ran ni khang hei twmei ni lwm gay hei ni. Kumna taw nang rui na, if you don't mind, nang tuang taw license nang A, B, C kumna samei ni hei ta nang B tuang stage kha. Nteu ai ho C na de. C luaina, ai 2002 kum ta luai he. Luaina nteu ai B khang ni kum apply swlan kanei kathumh ni lou e, kumna select sw nga kum kadaw chomei select sw tang khwanna, kumna khwanna nteu B ta kai ta khang na ho ai kum ziau bam tuang e. Okay. Kaniw rui select swlou da tang khou rui na course ta kumna ta kai dana la khang cho? Oh, nteu ai AIF tuang portal khou ta, nteu D license luai rap tu the nang register swlou he. Khou ta nang log in swna, pu ganv ta course ta pa bam he twm ta khou ta kaniw update sw bam tun de. Khou ta aniu rui apply sw ni de he. Apply sw ganv khou ta aniu tuang resume ziau ni kum tha aniu ta ziauna, tabui khou bam cho kum tha tabui tan tan bam cho twm ta ni. Aniu ta ziauna coach akhat swna, kamei kum upgrade sw bam de, kum tan bam de tu tha, kumna instructor bia hin rui, AIF bia hin rui aniu ta select sw khang he. India tuang ni kum nga tha nang tu abroad tuang ni kum nga as a whole tuang cha? The foundation level ta so tha All India Football Federation rui D license ho, ho sw he. Kumna D license tang ho AFC diploma kum ta kan ni de, C license ta ho ni. Kum tha hei ta ho Asian Football Federation rui sin da he. Kumna B, A kum ta kan ta hei ni pang ta Asian Football Federation rui kum hei ni tuang guidance bang khou rui kum course pang ta organize sw bam tuang he. Okay. Kung si he khang ho ni. Just goal gu khang ka suimei ta zau bam khou le na hei tuang guay guang khou. Kumna tha aniu ni tournament kaganv kaganv khou nai ra ve ni. Kumna tau village khou ni local clubs ni nai. Kumna tau coach khou ni kumna kading ding khou kadah lou ra na. Kumna ta hei tuang sin ta zau kai tha nang bui sa la ni bo. Tum ki nang tau hei coach kha sw bam si khat ku ta nim khang kung hang a kum sw bammei le. Plup ni, plup mak ni kum coach khang he na kum kapa la ra bammei. Pulam ta, kalam sa guang, kalam kha sa guang na tha, aram pang ni kum ai lungning sport khou lou ha ge na kum sw ni. Nam nam tuang, pu Tamenglong town tuang level na ram nga nam nam tuang level kaniw sa khan nga ta. Kaniw ai leu kaniw ta na kum ryanra na kum bam tuang de. Kum bam si tei sport kaniw nai hei ram hei tu thei, kaniw thai hei tu mam tuang thauna gay ram tuang ta ni, kum thauna gay gay ta ni kum coach khang ni, manager khang ni lou na, kaniw tuang sendui ni pang kha na kum tat bammei kaniw ta, thuanc ku ha ge ni, kum tuang passion nai na, maguayna guang kariu na, Tamenglong tuang football kum thei, aniu Zeliangrong mpui tuang football ai, aruanna kalaimei phungc ngam ge, coach khatna rui kalaimei phungc ngam ge, aleu khatna rui kalaimei phungc ngam ge, maguayna kariu na kum tan tan di khou rui, kathai gaymei ni thai pung de na kum kakhat e ki, pulam ta sa guang dana, kum aniu khou hon tei license luaimei ni mei team ho kum nai nai ta, close ho kum thauna gay gaymei ta kum lou na kum sw bam zau di he ta ho. Tau tau khang ho biumei he na kumna la la khou ni. Kumna nang guang dam ganv rui professional coach pang train sw pa da khou rui na ni, aniu ni level tei ni ku pung he twmei lwm the. Kumna tha, aniu tuang local clubs nunc guay kha kumna thauna gaymei tiilouna bammei tei ni football tuang spirit ta tiringlouna bam khang ni thuanc ku he twna kumna sai hei kum salou la khou. Football hei, tau sam kumna, team rui sw ni he ni kang khatna rui nuh khe kum ganv khou nang coach khat swna, football players pang khou bui tuang quality tei nang zauh tuang ni, katuang field khou quality tei na zauh tuang ni kum nga baihmei ni personality, character ni zauh ni tina share lou o. Hei ta, kaguayna gay ni he ni, sambatna kum kaguayna gay ni he kum salou ni e. Kumna kaduai swna, football khou four pillar twmei hou nai e ni. Hei ta technical he, tactical he, physical he, kumna psychological ni. Hei pang padeih ta professional sw khou tu tha akhat word de tha, kau ku ngam bam tuang nai na. Hei padeih ta sam kiu kai tan e tha khat pillar padeih louna tan e tha kai ntimna kai tan ku kau ku ngam tuang kumna ni. Football tuang ni hei padeih ta foundation ta sw sui di khou rui. Aniu hei top level tei kandih khou hei kum tha Europe kaniw kum tha tei India khou si top level club taw nimei pu foundation pu padeih khou khat si lack sw nuh gay na kum san lou ni. Kum e tha taw kaniw tuang field khou khou kumna plup bammei ni train sw bam ganv ra thay pa kan hina ki personality kummei outside the field khou bi thi kha nang kumna check sw ra tuang khang tuang players pang. Hei ta, nang som ta, kage nai ham de player khat swna ni. Aniu long term khou ziau duna ziau khou tu tha ho ni. Inside the pitch, football tuang field khou nang sw bammei ta rui biu mak ge na si. Coach khat rui nchamlouna nang sw bammei lat piu ha discipline nai ha bam na. Kapaeng padana kamei tabui tu zang bam cho, katuang diet ta ni, katuang karuana kapumc ta tabui thiak khou sizim bam cho twm ta. Hei ta important sw ha ge kum sa ni e, katuang discipline ta ni. Hei ta inside the pitch khou sw bammei ta, katuang result ta, inside the pitch khou sw bammei tuang result ta kapaeng hei kamei tu zang bammei tu tuang diet he, kum tha kamei rui extra work tina tan bam he ni. Hei ta rui field lung khou player kama kata gay mbu khang pumtan tiilou e twna kum sa ni e. Mi tha, taw player lam salou kan the kumna, what does it takes to be a good football coach ni? Qualities pang ni kumna salou nu de ni. Taban e, gaymei tuang coach tuang quality pang ani. Kumna kaduai swna communicate sw ngam ni the. Alau ta ni, kumna tha, parents ta ni, kumna pressure guang ganv ta ni, ngam mak nung, ngam nung tuang pressure ni guang pun e, football club team ho. Hei pang ta communicate sw ngam khang aniu quality khat nai ni he. Kumna learn swn thei nuh mak ge ni. Ai atuang strategy kasiamhlouna palum ganv ta ngam mak rap tu tha. Atuang tabui suaimei nai bo na maruana ta evaluate swna, assessment ta kai dana kum, analyze swna kum learn swn thei zat mak nga kum sw bammei tha, coach gaymei khat ho sw ngam pun de twm ta lwm gay e. Taw, nang sa kum kumna strategy kaniw ni analyze swmei khat ni. Kumna tha, life of a coach khat tuang katitna kha breakdown swna salou po nang, coach khat swmei chumna field khou na train swmei tei ram khe na ni. Kaniw ta train sw dat nimei hei nang ni nang tuang homework tei research sw khang hina ni. Ki tabui bui thiak si sw tuang twm ta tina share lou o. Aniu plan sw nimei ai, nteu tournament khang plan swmei, match khang plan swmei bai pun he, session plan ta ni. Hei ta atuang player khou hei nchamlou pun e twmei baimei pun e. Kumna fund swna tei grassroots level tu ni tuang fund swmei na, le pang ta tii nailouna, football kaniw kumna movement, physical fitness kaniw kha, physical training kaniw ta ni fund swna kum plup khang he. Kin tei, club tuang level kai kan e tho ni, aniu ai matuang team na ta study sw nuh mak ge na, opponent tuang strength, weakness na ziau gu ni he ni, pu thai layna, asa bing ta kaniw tuang weakness na he tu tha, atuang team ta, pu tuang weakness khou ai rui tan gu re tha, ai ngam nuh he twm ta ziauna kum atuang plan ta sw ni he. Hei kum e tho, football lung, field lung khou coaching sw bammei hata ho elai e, kum sw ni. Ki kai khou maruana dungna analyze sw bamna, atuang player ta ai session plan sw bam ta ni, how mang peng hei ta, coach akhat swna ni struggle swm tuang ni nai na kum salou ni. Mpeyna thun ku the ni, kumna part cha niw ho khat na si thay makmei di he ni, kumna, rana ramhmei kumna thay la tang mak ni nai khang e, chumna aniu ground khou na kha zauc gaymei, field ta na kha zauc gaymei zaeng rui ni, performance base na kha zauc gaymei zaeng rui. Kumna, taanv ranvna taanv bammei ta, taanv ranvna taanv bammei paan rui nang ni kumna taw kauh kauhmei khou ni kuna mansei kang khat rui lwmlou nuhna ni, academy daihmei khat rui lwmlou nuhna kumna lou bammei khang ta ni, nang ta ni kumna thun kulou ni e. Kumna taw aniu tuang young ramh ge tha aspiring footballers ramh ta football coach ni pang khang pui advice tiilou ni bo. Tei kahow da ni pang, akhang suang le mai pang ta ho, ai rui encourage lou ni mo. Nang rui plup ngammei tha plup do. Ni, nang rui plup ngam san sam kiu, aniu ai mansei khou ai, aniu pum swna plup ngammei 37, 35 ngan ho. 40 phau ni plup bammei nai, ki average khou ni, gay hing ho. Mansei 35 ni ku e tha kum retire sw rap rap e. Kum ti mo pu phau, kumna phau ho nang rui plup ngammei tha plup o. Ni plup suina plup o. Nang tuang career ta, plum tuang career ta gaylou e tha. coach tuang level, coach tuang character gudam ganv ta ni nang ta nansai rui ni, kumna tha player pang rui ni nang ta gadaina, daina respect ni nai puni. Kumna coach akhat gaymei, coach tuang line ta da khou tu tha ni, youngster pang ta arui salou ni mo, school ta ni mo rui education ta ni ni important sw ha ge. Kumna nang sport tam gana, sport na khat ta na education ta lou du nuh ge. Sport le na education ta balance swna kum ta gut ti khou rui success swmei ai, nthuihmei ai. Nang tu, nang plup plup ma plup ngam khe tum ganv ta coaching tuang ta da khou ni kum thei, de commentator tuang line kum thei, de bai ban tuang referee tuang line kum, line ta ban nai na ni, kum tuang nang lairik hei tho, nang tuang lairik ta balance kum bam tho kum ta nimei chang, nang rui phuna nang tuang interest hei layna kum ta nimei chang nai gay e na kum salou ni. Hei par, hei share loumei ga, ha ge kalam ho, footballer a tingkum hei tang kani tho, plup tha kani tho, tabui sw dap ni bo twmei concern ni thai tak mak zang na gay kha ta kum e tho ho. Kumna professionals na kumna tat gut ram nu di he twmei tei ni, mei guayna khang ni insight gaymei khat nang share lou the twmei lum e. Kumna nai tuang formal question ta ho kumna lui he ni. Kumna mata khat tau katina fun swmei mei kasang nai ni bam e hei ni kumna interact sw cham khou. Kum e tha, countries azu dau ho nang visit lou tha, kum lana, which one is the best ni, na experience? Ai na country visit lou ma Oman na de. Baihmei country kaniw ta tat khang kaniw kum swlou e ki thu atuang visa kaniw rui nuh nga ni. Kum tam nga tang kan e, tei swna tha Oman na de ai bam talou ma. Bam gay khang de na ning e ni experience ta kum bo. Pro and cons nai e ni. Simei ni nai e, sam kiu mei tuang, mei pam tuang, kum thei family tuang khou rui du ta kamei tum ganv ta, mei khang kai ta mi swmei, kum thei pam ta mi swm tuang ni nai e. Ki kalam khat sa na na, gaymei ta ta rui, taanv kaniw relax swmei e ni. Kumna city tuang environment kaniw ai nchun zaengmei e, mei khang ai relax swm tuang hom phang dam tuang nai e. Mi thau, tabui tuang country khou, ramh ge tha bui tuang clubs khou nang kumna talou ni e twmei specific swmei na bo. Nai gay hei ta ho. Hei ta India tuang khou salou khatni kapaeng tuang. Khat khat salou ho ni India khatni kapaeng khatni ni. India khou swna kum ball ziau na ziau tha rap tu kha kum ziau guang lung khou ta. Ai swna tha Bengaluru FC kaniw khou ta ni. Nteu atuang level khou ta ai rui license akhat kamei ta gu da rap tum gang khou ta. Ai rui ngam lung khou ta under 17 kum tha under 22 tuang coach kummei ni. Kum tuang kachaeng gaymei. Ai phang puni na kum ai ni lum gayna bam tuang e. Nteu kumna world tuang ziau da tha, ai ho Real Madrid tuang fans e. Kum ti mo Real Madrid nteu Spain nai ni. Real Madrid ai atuang dream club di he. Okay. Ni, sky is the limit ni ta gore tha opportunity ram ta kaganv chamei ganv ta ni kumna la tau pung e twmei lum gay e. Kumna tha, biggest challenge ni nang coach khat swm tuang. Challenge ai kum kazo kazo nai e. Aniu rui kau kulou, challenge ni kum dailouna kum nai pun tan ena kum kakhan e. Kin teu teu swna tha, challenge akhang swna tha nai ram ge. Ki kabang bi khou kahow da ni khou ta. Coach tuang line ta dat pun he tum khou ta. Aniu plup plup ma, aniu success sw mak ti mak ma ho. Maram kumna level kiu khang ku ngam khana. Kum gang khou ta. Mei rui coaching tuang ta dat pun he tum gang ta. Maram rui, mei ta, nthei ho, sport tuang kaniw ho ni, wen tram khe kum thei, nang ngam tram khe tum tuang kaniw e. Gayna ma khou, mei pam rui ni he, family khou rui ni he. Kum sa wam ganv ta, hei ta, pu ganv ta, ai tabui sw nen zo twna ni, ma khou maruanna question swna, hei ta challenge daimei khat e. Aniu aram pang kaniw ai sam kiu encourage lou song ho. Sa ni tam pan tram khe tum tuang kum ai ni, ma khou salou ta, hei ta akhang swna biggest challenge e, twna kum laalou ni e ki. Hei ta challenge ta rui, aniu maram rui, ta kum sa bam ta rui, ai, maram rui kum sa bam tha, tanlou khou tum nga, maram rui kum sa bam tha, ai tabui swna, kaniw ta proof sw ngam puni bo ni, tabui swna ai come back sw dat puni bo tum ta. Hei ta ni, aniu kakhanna, nang rui tan ni khou ta lungning guna tan khou tum ta ni. Guayna khang ni zauna bam gay, mei guay khang ni challenging swmei khat ni, inspiring swmei khat the twmei lum gay kalam ho nang asai guang bam e, kaniw salou ta kaniw lak ta kai he tum khe na ni, kum e ki kaniw sa bammei ta alan de ni. Ai ni kumna swnu de khat ni nang rana rap makmei, thau kupmei, mi pi tuang same pace khou bam ma, face swna bammei nunc kaguayna khang ni, bui sana motivate swloumei pung e, kaniw khang ni breakthrough khang tei ni, tum tei lum gay the. Kumna tha, thau bui tuang coach ta nang, zau ni nang tuang, you look up to ni, which coach ram, coach ram ge tu tha, academy tuang hei tuang ta ho na nang specific nai bu. Teu, Coach tuang lam khou sa tha ni, Pep Guardiola ni ta ho, kahaw e. Ai Barcelona tuang fans ho ram ge ki thu, mei Barcelona khou ni bam ma, katuang team ta performance gay halou en the City khou guang da bam he, Bayern ta na kum City guang da he, kum ta, kamei rui player pang ta sim bam ma thia kum ta katuang playing style ni, hei pang ta ai rui kahaw hakmei coach khat rui na kum sa ni e Pep ta ho. Okay. Mei tha, best thing about being a coach. Kla ta challenges ni salou kan e ni, kumna best thing ho. Best thing na ai sa khang nai ram ge ki, akhang swna tha, tei plum tuang career ta ai luai dana, coach akhat swna, ai rui kahawmei, ai rui atuang passion naimei khou ta ai tan tanna, alau khat ta guide sw bammei, alau khat ta nchamlou bammei, not only to become a good players ni, mansei ai rui alau khat ta influence swm ganv ta, kaniw ai player khat Ronaldo, Messi pa khang ni ram ge. Kumna kaniw ta mansei gaymei, kum ta future tuang leader pat khang atuang through sport hei rui kaniw ta kasiam bammei ai. Hei ta akhang atuang tan khou ai rui neilou liangmei e, kumna tha ai rui enjoy sw liangmei na kum salou ni. Oh, okay. Tau, coach khat swna tat guangmei tuang journey khou ai nang tuang best memories kummei na bu? Atuang best memories ai, oh, ai La Liga khou bam khou ai tei, SG5 na international school pang tuang game khou ta ni. Ai under 19 twna girls team, under 17, under 14, kumna boys, aniu ta ai Pune duang ta re. Aniu tuang HOD kaziauna. Khou ta under 17 pang ho semi khou thai he. Kum si under 14 pang ta ngam e. Kumna twna pang under 18 pang rui, hei ni rui, runners up louna guang dam ta ni. Khou ta guang dam kan ta, kaniw ho puipu pang kaniw, Gurgaon kaniw tuang school, ai international school pang ho, kaniw ho advantage swmei, lungc gaymei team ho, airport kaniw khou tang khwan na ni. Kum naila ho bam ta, hei ta, atuang memory gay liangmei na kum salou ni. Celebrities moment khang hei ni ta ni. Mpeyna thun ku the kumna, guang nim ganv khatni ni, dai ran ranmei kumna tuang success ta ni kumna khwanna bam gay he na kumna salou ni the. Kumna tau khat youth khat swm zang na ni, nang tuang future khang ideal in women ta ni kumna share lou. Tilang na twna ni sa. Twna khou humble swmei ni. Kumlouna Ravguangc ta thaymei. Pu quality kanei nai kan ni tha ho. Aniu ai, ryanra maganv ni, nailou maganv ni kum, chwn cham ma, kum ka tha, nailou cham ma, kum lungc nuh puni na, pu tuang quality kanei ho, twna khou ai ziau e. Oh, okay. Physical dik nunc ho. Hei personality hei tu khou ni. Hei ta ho ai sa ngam ge. Dau tu swmei kalam ho. Hei nai ta nai rap. Hei nai ta nai rap tha nuh rap di he tuang ta si ho kala ge na ning na ni. Okay. Kummei tha nang tuang one qualities no one knows. Ai stand up comedy sw ngam e. Oh. Kiu khat swlou zau. Tei swna tha ai sw ngam khe. Nai kham nga na kha kabam kha ho, ai sw bam ta how pun ta ni na. Okay. Kum salou ni. Okay, okay, okay. Mei tha, social media link ni tiilou hei ni mei guayna follow sw zau ho. Kumna football coach khatni comedy ni sw e twm ta ni. Kummei tha, good cultural differences ni. Hei nang kapang twn bammei. Nang khang hei thi ho gay ning e twna laaloumei. Nang kala ta football tuang ni salou kan hei ki football tuang ramhmei kum common swm khou. Hei niw khou gaymei, nteu India kaniw ho crowd ni swmei hei, crowded swmei ti mo. Mei guayna kakhang, kakhang kum busy swna, rush swna kum, chaeng khou ta pam ganv ta mei khan nai ramh horn tizin tizom zo ta sw e ni. Ki, hei kapaeng ta nzaeng rui rui na katan ta, katan hei na kum tanna. Pang pang mansei khat ta horn kaniw tii bam ta how mak ge. Pu thiak gay gay ha ge na kum lou lou e khang. Oh, okay. Mei guayna kakhat ta chakhwang sw thay na khang hei twmei ni lwm he ni. Kumna, guidelines guay ni follow sw ta khang the ni lwm the. Kummei tha, si bam ni gay ni niw ram swm zang rui na nang kapang twn bam ganv khou, what do you miss the most about our place ni? Nteu, ai bammei Gulf country, Muslim country ti mo guakzan pham khe ni. Guakzan ta miss swmei kha he. Mei pam pang tuang guakzan swm tuang status ni lou ku e tha. Sa rap rap bam the ni. Logan da rou na ni. Okay. Tu nuh khwan e ni, ni rui phungc gut tha. Phungc gut na ho tu lou e. Ni ki, zuanmei kaniw mei tu tim ho. Kabam mei tim ho kum, ting sam kiu, gu kan the 6 month kaniw ho kum bam tim ho. Ta miss sw ha ge na. Okay. Hei ta na ho miss sw e. Peyna thun ku he kumna nang ni daw chuina daw lou he ni kumna sai tuang questions ai than taw mak khou nang rui ni hei lam share lou ta gay pung e twna ai khang sports tuang knowledge limit swm zaeng rui ni ai than tanglou makmei azuh ni na hei na kumna nang rui address lou ni ni swlou nui kumna tuang last message ni kumna salou zu ni. Ai rui salou ni mo sport ai maths kumna science kumna subject khat de na kum salou ni. Tei international kaniw school pang khou ta kum kaniw ho tei music ni he, sport ni he. Kumna subject swna cham tim ho. Gay gaymei kum kasiam pana international level kum tana kum swna earning gay ha khang na through sport, through music khou rui ni kum sw bam e. Kumna tei aniw khou ni nzaeng zaeng na guang pun dan de, kumna puipu pang ni kaniw nac kum rui thau kum rui sport khou ta interest nai bam e tho encourage swlou khou. Lairik ncham bammei lena subject akhat thei layna kaniw rui class 12 rui pam kata, tei aniw rui BA, BSc kum ta kaimei kumna, tei BPA na Bachelor of Physical Education ta kaina, kum master ta kai dana kum tan gay gaymei kum tanna bam gay e, kum tuang line khou ta kaniw rui football pluma professional swna ta ngam mak ga bam si, kum tuang sport khou interest nai ti mo kaniw ai bachelor hei master hei ta kai dam kana kaniw nailouna kaniw rui tan ni matan tan towna mansei panty ai, aniw panty khou ai, ai rui kahawmei, kahawmei, ai rui tan nimei tan towmei, earning swna kum bam towmei hei ta gay liang e na kum salou ni e. Kumna youngster pang ta thau da nim pang ta ai rui encourage lou ni mo ho. Process ta ndui e. Aniu tuang ai learning sw nim ganv ta limited sw e. Nang ai 18, 19 ku ganv hei tha nang maram tuang level lai ta ngam mak ge tha, nang ta kum ganvlou duh khang de. Kum ti mo pu level khou e, aniu lungning gutna, discipline naina, phu gu khou twna kum salou ni e. Kumna ai ta rayna, athai alai ho na ai sa ngam ge. Ki thu, thowkumh rui sport khou ta gu ne tu thai, ai lena tan cham khou na maguayna ta Zeliangrong mpui sport khou interest naimei maguayna ta kum kaulou ni e. Mpeyna thun ku the ni mei guayna rui na ni, ta sports khou interest naimei mpeyna naina bam hei aniu tuang community khou khatni aniu tuang youngster nunc khou ni. Kumna, kaniw khang ni asei tuang nai tuang, short interaction bam khwan sini hei khou rui kaniw ni kadaw chamei laa taw pung the twmei lwm the. Kumna thow kummei interest naina personal contacts ni mguay ni ai description khou ni. Kumna, tiilou ni the, Instagram handle ni. Kummei tha mei guayna khou ta ruina kariuna aniu tuang community hei ni sports khou ni mei guayna baanv gutna ta gu cham khou twna kariatlouna sei tuang episode thu khou rui ngalou the. Next episode khou mei guayna kariu dalou khou thun ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.